وملائكته ورسله وكتبه وبالقدر خيره وشره. Wa tu'mina, bân kodhu iman pasèra sampèyan. Arèya tong ghellâ'. Grup Asmi. Bahwa dâ' alasan sana. Wa tu'mina, bân kodhu iman pasèra sampèyan, bi malaikatillahi, dâ' ka bânnya'-bânnya' malaèkatta Allah. Lafal malaikatun nèka jamak, bentuk mufradnya malakun. Malakun, malaikatun. Mèlana ma'nana malaikatihi, bânnya'-bânnya' malaèkatta Allah. Kènèngaghi, ya, bâsaghi neng kètab jâ sè tatemmo polè tao. Dhâddhi, lafal malaikatun adalah jamak dari mufrad malakun, ènyamaè jamak taksir. Mèlana sè tao ajâ segghut ngajhi, sering bertemu. Ngapalaghi ta' seberapa, pagghun hasèlla lebbi bânnya' ngajhi. Kenapa ngangghuy ba? Dhâ' nèka sè èkoca' muta'addi kalabân huruf ba. Dhâddhi iman, wa tu'mina, bân iman pasèra sampèyan, bi malaikatillahi, dâ' ka bânnya'-bânnya' malaèkatta Allah. Wa rusulahu, ka bânnya'-bânnya' utusanna Allah. Nèka bentuk jamak dari rasulun, rusulun. Dhâddhi, rasulun nèka satu utusan, rusulun bânnya'-bânnya' utusan. Wa rusulihi, bân bânnya'-bânnya' utusanna Allah. Nèka kaloppaè ghi' buru. Wa tu'mina, ma' èbâca tu'mina. Karena nèka athof dâ' ka kalimat sè adâ'. Wa ma'na asyhadu an la ilaha illallahu an tu'mina wa tusaddiqa. Wa ma'na asyhadu anna Muhammadar Rasulullah an ta'lama wa ta'taqida wa tusaddiqa wa tu'mina anna sayyidana wa nabiyyana Muhammad ibn Abdillah ibn Abdil Muttalib ibn Hasyim ibn Abdi Manafin al-Qurasyyi sallallahu alaihi wasallam abdullahi wa rasulihi ila jami'il khalqi. Wulida bi Makkata wa bu'itsa biha wa hajara ilal Madinati wa dufina fiha. Wa annahu sadiqun fi jami'i ma akhbara bihi. Fa min dzalika adzabul qabri wa na'imuhu wa su'alul malakaini Munkarun wa Nakirun wal ba'tsu wal hasyru wal qiyamatu wal hisabu was tsawabu wal adzabu wal mizanu wan naru was siratu wal haudu was syafa'atu wal jannatu wal khuludu war ru'yatu lillahi ta'ala fil jannati. Wa tu'mina bi malaikatihi. Nèka dhâddhi, athof panèka lancor. Wa rusulihi wa kutubihi, bân bânnya'-bânnya' kètab Allah. Wa kutubihi, bân bânnya'-bânnya' kètab Allah. Wa bil qadri, bân kalabân pastèna Allah, khairihi wa syarrihi. Khairihi, nyatana bhâghussa qadri, wa syarrihi, bân cobâ'ân qadri. Wa annahu, bân saongghuna pasèra Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam khatamun nabiyyin. Wa annahu sallallahu alaihi wasallam khatimun nabiyyina. Mon khatam nèka sello', pecah. Khatimun nabiyyina panèka di-budina atau penutup bânnya'-bânnya' nabi. Wa sayyidu waladi Adama ajma'ina. Bân ghustèna poto Adam, wa sayyidu waladi Adama, bân ghustèna ana' potona Adam, ajma'ina, halè sakabbhina. Ajma'ina, halè sakabbhina. Nèka mon sampèyan nèka mengingat atau nga'-ngènga'è. Nga'-ngènga'è è bâktona ngajhi Safinah, ya, dâ', nèka hampir sama isinya bân nèka yang dibahas. Cuma sampèyan enga'. Sè bisa enga' mon mutlak. Ta' mutlak bisa enga' mon ngajhina nèka konsentrasi ongghu. Bisa sampèyan ta' osa mutlak, kor sampèyan ngajhi fokus ongghu. Mon ta' fokus, kaloppaè. Dhâddhi, è kitab Safinah ini padâ èssèna. Cuma beda cara pembahasannya. Napa? È kanto sè tetapi menyebutkan maknana syahadat. Maknana asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Dhâddhi, anyebbhuttaghi dhâri ghânèka. Jadi, wa ma'na asyhadu an la ilaha illallah an ta'lama wa ta'taqida wa tu'mina wa tusaddiqa an la ma'buda bihaqqin fil wujudi illallah. Berarti termasuk di antara kewajiban seorang mukmin. Seorang mukmin nèka orèng sè iman dâ' ka Allah. Napa iman? Parcajâ, onèng, i'tiqad, abhendherraghi, nèka iman. Dhâddhi tao. Sampèyan ta' bisa tao. Ta' bisa iman mon ta' tao. Ta' bisa iman mon ta' tao terhadap napa sè èimannaghina. Iman dâ' ka malaèkat, iman dâ' ka Allah, iman dâ' ka utusanna Allah, iman dâ' ka malaèkat-malaèkatta Allah. Nèka ta' bisa andi' keimanan mon ta' tao. Dâremma carana tao? Ngajhi. Dhâddhi pengetahuan alima ya'lamu. Can ghulâ bâri', bâri'. Pengetahuan itu adalah pintu untuk mendapatkan ilmu. Pengetahuan adalah pintu untuk mendapatkan ilmu. Can sèra, can ahli filsafat. Ilmu salah satunya didapat dari pengetahuan. Orang punya pengetahuan belum tentu berilmu. Ma' bisa, can ghulâ contona bâri' napa? Contona, Kopi. Bagaimana Anda tahu bahwa kopi itu manis atau pahit? Dengan indra, maka pengetahuan salah satunya didapat dengan indra. Bagaimana kita tahu bahwa cahaya lampu itu terang? Dengan melihat. Bâ' ta' taowa. Ta' taowa. Ghâllu, nah. Nèka kaulâ ghuna ghâbây conto malè ghâmpang ka sampèyan. Bâ' taowa, bâ' onèng, pengetahuan can ghi' buru. Bâ' taowa, enga' bhâsa Mesiyènna. Cè' lampu nèka tèra'. Tahu. Karena tahunya dari kebalikannya. Kebalikannya, meskipun ta' pernah tahu ka lampu, tapi tahu kebalikannya bahwa ya gelap. Sehingga, ya itu pengetahuan. Bâ' taowa sampèyan, atau nèka informasi nèka. Informasi itu salah satu pengetahuan. Bâdâ informasi. Asmil ghântheng. Asmil ghântheng. Sapa kena? Kok pakai apa? Kok ta' acaca bân-bân? Ghun sekedar informasi. Maka bâdâ orèng ngoca' jhâ' pak-carpak, ah. Masa ghun bilâ Asmil kabâlâ ghântheng. Berarti itu salah satu èkoca' pengetahuan. Karena sè ngoca' tao. Bân sè aberri' kabhâr tao. Iya. Dhâddhi napa? Tapi itu hanya sekedar tahu, bukan ilmu. Sampèyan molaè lambâ' onèng, jhâ' iman, jhâ' rukunna Islam lèma', rukunna iman, rukunna iman ennem. Sekedar tahu. Èsoro ayakini, lo ta' bisa. Payakin, karena payakin. Jhâ' pastè bhâghus bân pastè jhubâ' dâri Allah Ta'ala. Ètanya'aghi, "Dit, ma' tèdung malolo bân, Dit?" Tèdung remma polè, jhâ' la pastèna Allah. Dah, nèka jawabna. Dhâddhi ghun sekedar tahu bahwa rukunna iman ennem, sè di-budina iman dâ' Dapatkan hasil yang seperti ini harus begini. Oh, kakowadhânna mon èkaghâbây kopi sekian jam, baru kemudian la ta' bisa diminum. Dan nèka ilmu. Ilmu. Mon ghun sekedar tahu, ya la kopi, kopi. Nah, nèka. Iya. Ngerti? Pengetahuan dan ilmu. Contoh polè. Contoh polè. Nèka malè sekedar sampai Antara parcajâ bân ta' parcajâ. Anapa ollèna maca buku, jhâ' bhumè bulat. Mayu kana' ajhâlân dâ' bârâ'. Mon Jhât bhumè bunter, pagghun dâpa' polè ka dâna'. Iyâ, bârâmpa taon sajhâlân. Alèngka ka tasè', mon dâ' bârâ wah tageppok bân tasè', songay bân samacemma. Mèlana lambâ' sabellun bâdâ teknologi, bâdâ ilmuwan nèka sè pagghun berpendapat bân matèttèng bahwa bumi itu datar. Bahwa tahu jhâ' bumi itu bulat, ya, di antaranya Ta' maso' akal mon bhumè bunter, ya, aèng ma' ta' nompa'. Aèng kan ma' ta' nompa'. Ajhâlân terros noro' kapal neng è parao neng è tasè'. Lho. Tapè ya bâsaghi aghâ' nyonglet, ma' ta' ghâggâr kapal, ma' ta' pernah. Terros la nèka pas ètemmo bahwa, oh iyâ, bhumè itu bulat. Lha, mon bhumè bunter, sapa sè aghâbây bhumè rèya? Ta' kèra mon ghun presiden, ta' kèra mon ghun PBB, ta' kèra mon ghun rèng-orèng bâdâ alam dhunnya. Berarti arèya bâdâ sè aghâbây. Sapa sè aghâbây? Berarti sè aghâbây rèya betul-betul hebat. Jhâ' tadâ' orèng sè pernah nolès, sè pernah bâdâ è sejarana, sè pernah bâdâ è sejarana bahwa pernah nolongè aghâbây bhumè lambâ'. Pernah nolongè nongka langngè' lambâ'. Ta' pernah. Sehingga yakin berarti sè aghâbây rèya zat yang luar biasa. Dan inilah Tuhan, arèya Pangèran. Sè aghâbây bhumè. Ma' bisa aèng ta' nompa'. Lha nèka dâri pengetahuan menuju ilmu, dâri ilmu dhâddhi keimanan. Pas yakin, pas parcajâ. Jhâ' sakabbhiyânna bukan kebetulan. Ta' kèra pas moro bhumè bâdâ dhibi'. Ta' kèra moro bâdâ sesuatu tanpa bâdâ sè aghâbây. Masa' pas moro bâdâ ca'na hokom akal? Pas moro bâdâ kopi ajhurunggut è adâ'. Pastè bâdâ sè aghâbây. Sapa nyabâ' kopi? Ta' onèng. Ètanya'aghi tong-sèttong, tadâ' sè ngako. Masa' pas jin nyabâ' kopi kan? Pagghun bâdâ. Sapa sè aghâbây? Sapa sè aghâbây? Sapa sè nyabâ' dâna'? Ta' kèra pas moro ajhurunggut bâdâ bhârâng tanpa bâdâ sè aghâbây. Ghânèka sè èkoca' pengetahuan, ilmu, dan jadi keyakinan. Bilâ yakin mon sampèyan mantep, maka ta' kennèng tek-otek polè, ta' kennèng dâ-ghudhâ polè bahwa iman nèka pon la i'tikad, jadi i'tikad, jadi keyakinan. Yâ mon la yakin, yâ torè, cè' nè-bânnèyan. Berarti sakabbhiyânna sè èdhâbuwâghi Allah adalah benar. Sè èbhâkta Rasulullah adalah benar. Bâdâ ongghu kobhurân. Bâdâ. Matè ongghuwân. Berarti rèng matè lagghu' odi' polè, bâ ongghuwân. Dhâddhi ta' pernah odi', yâ. Bisa rèng sè matè ta' akabhâr polè. Dimma rèng matè akabhâr polè? Ella, kana' so' nèbân mèyan, yâ, ta' nyaman ongghu è dâlem kobhur. Bâdâ sè akabhâr? Ta' nyaman, kana' nyamanan neng è bhumè bâdâ son-horèng. Dhâddhi na' son-sonan bân malaèkat, yâ. Adâ' karnaval mon dinna', dur-jendur, yâ, ta' kapra bhender, yâ. Nèka, mèla nèka kitab nèka pernah bâdâ carèta bahwa bâdâ orèng soghi matè pernah memberikan sayembara. Sapa orèng sè bisa bângal noro' engko' ka dâlem kobhur selama 40 arè, maka tang dhunnya kabbhi èbâghi ka orèng kèya. Bâdâ, nah, ita. I'tikad apa dâ' remma, jâ? Nyoba tatemmo malaèkat. Malaèkat, anu. Sapa orèng sè bângal sè bisa noro' engko' ka dâlem kobhurân sè lama 40 arè, maka dhunnyana engko' sè bâdâ rè bâgi kabbhi. Nèka sayembara ibadah. Tokang bâddhung, orèng mèskèn, sèttong. Arèya mungkin carana engko' dhâddhi orèng kaya kalabân cara sè singkat, usia 40 arè. 40 arè kan apa bisa soghi? Yâ mayu jâ kajâ tèmbhâng mettu. Tèmbhâng mettu 40 arè ollè bârâmpa ombhâlân 40 arè, bu, ta' tèngghu bilu tengnga sè mettu 40 arè. Akhèrra noro' ka dâlem kobhur. Noro'. Yâ, kobhurra èsetel sedemikian rupa sè sakèrana bisa ètoro'è orèng laèn, èpanyaman, kok. Kobhurra èpanyaman. Pon totok lekkas nèka ghulâ kaloppaè kitabna. Marè èkobhurraghi orèng sè ngater ka kobhurân nèka pon molè, langsung dâteng malaèkat. Sesuai napa can sè ètalkèn karo. Lha, malaèkat nèka kasambu', "Bâh, sapa rè ma' bâdâ sè noro'?" Lha, sè noro' sè yurus kadâ'. Sè matè sè ghi' ta' ma' pas noro'-noro', bâh. Sè ngabâssaghi malaèkat sè bâ serrem. Malaèkat duwâ'. Ma' pas noro', anu, iyâ, kabâlâ, jhâ' kèng terro noro' sayembara. Apa kalakowan? Tokang bâddhung. Omor bârâmpa? Èurus kabbhi. Molaè dhâddhi tokang bâddhung, ollè dimma bâddhung apa? Bâjârna bârâmpa'a. Èghâbây apa ollèna bâjârân? Bâdâ sè èghâbây nèka, bâdâ sè èghâbây nèka, bâdâ sè èghâbây nèka. Dâteng polè malaèkat. Apa? Oh, adâ', ta' sampè' bârâmpa arè, la. Anggep ghâllu jhâ' sakènga aberri' kodhâ ka sè è lowar kobhurân, jhâ' la angkat tangan, la ta' bâbâ ngadhebbhi malaèkat. Napa can sè lowar-kalowar? Iyâ, engko' mèskèn nga' rèya urusna lanjhâng. Apa polè sè soghi? Ro, lagi sama kita. Jadi, sè mèskèn ya nga' rèya urusna karoko' engko' ghun dhunnya andi' bâddhung kabbhina sèttong. Urusna cè' lanjhâng. Apa polè sè andi' Alphard, sè andi' The Boss. Enga' apa urusna? Adhu, dina maghi ta' tao. Dhâ' nèka, èngghi nèka terro tawa ka alam kubur. Mènta kan mangkèn osom neng YouTube, orèng ngeprank-ngeprank è kobhurân dhâddhi pocong, dhâddhi pocong. Ba' abhuntu' neng è katèn, neng è kobhurân. Apa bâdâ nèka? Èghâbâyâ kontenna, yu. Ta' sakonè' nèka pajhendhur ongghu dhi malaèkat nèka. Bân dhâddhi ongghu. Dina ma' èkaèn-maèn. Sèrèng ghi' ta' matè la adu-buntu dhâddhi orèng matè. Sèngko' nyaman tatemmo bân malaèkat. Jhendhur-jhendhur sakalèyan, ah. Nèka mèlana, abâ' nèka kodhu iman. Wilayah itu ta' kodhu paddhângngaghi ka panca indra. Can ghellâ'. Mon bhârâng sè laèn dapat diketahui kalabân panca indra, tapè Zat Ghustè Allah nèka ta' mampu bân ta' bisa èghâbây èbâtessè kalabân panca indra. Enga' è dimma Allah? Enga' apa Allah? Bâdâ è dimma Allah? Itu kalabân Muhammad Rasulullah utusan Allah. Ya, bâdâ. Caranya mengetahui dari sejarah. Bukti nyata, Bu. Dhâddhi, mon la iman nèka, ya mantep kabbhi. Mantep. Mèlana nèka termasuk di antara iman, iman dâ' ka malaèkat-malaèkatta Allah. Meskipun ghulâ bân sampèyan ta' pernah tatemmo bân malaèkat, tapè abâ' kodhu jhâ' ngantos tatemmowa bân malaèkat sè imanna. payakin, patao, payakin, pamantep jhâ' Ghustè Allah nèka andi' makhluk sè anyama malaèkat sè èparèngè tugas-tugas sareng Allah. Utusan-utusanna Allah. Dhâddhi, utusanna Allah nèka bâdâ nabbhi, bâdâ para utusan. Sè jumlana sè wajib èkaonèngè bârâmpa? Jumlana para nabbhi, jumlana para utusan. Nabbhi bân utusan nèka jumlana 50. Kemudian, iman dâ' ka kitab-kitab Allah, iman dâ' ka pastèna Allah, baik pastè sè bhâghus bân pastè sè, dhâ' nèka iman. Ampon nèka, pon. Dhâ' nèka landhâsan ampon. Dhâ' nèka mon sampèyan mantep neng sè iman nèka, maka dhâddhi orèng sè samporna iman, abhâjângnga ta' nambu soro. Anapa? Iyâ, neng atè, lo. Abâ' èparèngè kawâjibhân èpakon sareng Allah, èparèngè kawâjibhân sè èbhâkta Rasulullah bahwa èpakon asholat saarè samalem jumlana, jumlana sè wâjib èkalako saarè samalem jumlana lèma', jumlah raka'at bârâmpa? Jumlah sholat sunat rawatib bârâmpa? 11. Samarèna sobbhu bârâmpa, Lip? Duwâ'. Samarèna sobbhu bârâmpa? Ki. Nih. Samarèna sobbhu ta' ollè asholat. Jumlah sholat sunat rawatib 17. Lah nèka ampon. Mangkèn la bâdâ napa bhâi, sibuk, rèpot, ta' rèpot, sehat, sakè', kodhu asholat. Capo' ngangko' kaju, èghibâ in-maènan. Tadâ' sè abhâjângnga, tu. Nèka kan pas ta' kapra ollè ngajhi sè molaè lambâ'. Ngètek kabbhi ka dâlem. Pas ta' abhâjângnga, kan. Jâ, tapè ta' osa wa-jalawa, pas nganyala speaker neng è romana. Ka sadhâjâ para tatangghâ sè ghi' ta' abhâjâng dhuhur, dhuli abhâjâng, karna sèksa naraka nèka berrâ', sampèyan kodhu ambu ta' osa siaran. Pamondhuk bâri' rè, mata ta' kepra. Tandheng bâlâng. Bilâ. Pèkkèrè bâri', mondhuk duwâ arè, mata. Dinah ta' osa siaran. Bâdâ carana lagghu'. Nèka angghuy kaimanan nèka, nèka praktèkaghi bi' sampèyan. Andi' pastè bhâghus bân pastè jhubâ' can ghi' bhuru sadhâjâna dâri Allah. Nah, nèka mèlana èkantoè bâca di kaulâ penjelasannya sè padâ bân penjelasanna neng è kitab Safinah. Nèka. È dâlem halaman 8. "Wa tu'mina bi malaikatillahi." Beriman dâ' ka bânnya'-bânnya' malaèkatta Allah. Teppa' ghi. Napa iman dâ' ka malaèkat? Pasèra malaèkat nèka? "Hum ajsamun latifatun bil kauni fil kasrati ila haddin la ya'lamuhu illallahu ta'ala." Dhâddhi, malaèkat nèka adalah ajsamun latifatun, bânnya'-bânnya' jisim, bânnya'-bânnya' bentuk. Latifatun, sè alos. Maksudnya napa, ya? Ajsamun latifan, sè napa bahasa latifatun nèka? Unsur-unsur sè, ya, halus, alos ko bânnè pas alos dâ' nèka, tidak. Ya, ta' tampa' nèka pon latifatun. Latifah. Contona, abâ' ta' tao jhâ' è kanan kirina abâ' bâdâ malaèkat. Bil ghauni fil kasrati ila haddin la ya'lamu illallah. Bahwa malaikat nèka è dâlem jumlah yang tidak, batasan-batasan jumlahnya tidak ada yang tahu kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shadiquna fima akhbaru bihi anhu ta'ala, la ya'kuluna wa la yashrabuna. Para malaikat nèka kabbhi abhendherraghi.